Salve, Sancta Parens in ixa, puer per regem, qui celum teramque regit in saecula saeculorum. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea regi. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salve, Sancta Parens in ixa, puer per regem, qui celum terramque regit in saecula saeculorum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Fi,
Dominus Dei. Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram patris, miserere nobis, quoniam tuos solus sanctus, tuos solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum sancto spiritu, in gloria Dei Patris. Quae progreditur, quasi aurora consurgens, pulchra ut arcus refulgens interne quasi flos rosarum in diebus verni Alleluia.
tempus potatio. Sanctificavi locum istum, ut siti et iudicat
judicia sua, non manifestavit eis. Gloria Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Non fecit taliter omni natio, et judicia sua non manifestavit eis. See you.